Tha sinne toilichte a ràdh gun e an leabhar airson an duais an leabhar as fheàrr do chloinn is òigridh a' dol gu Òran mo Sheanar le Catrìona Lexy Chaimbeul. Leabhar a tha sinn a' leughadh gu math tric san taigh againne. Meal ur naidheachd, a Chatrìona Lexy. Tha e a' còrdadh rinne, is math a rinn thu. An e? Ach cha robh fhios agam air sin, tha sin mìorbhaileach. Meal do naidheachd. Taing. Ò, deagh naidheachd, tapadh leibhse. Aye, dìreach son taing mhòr, mhòr a thoirt dhan a h-uile duine ag Acair, dha Agnes agus an sgioba fad a thug taic mòr, mòr dhomh, agus a tha air taic a thoirt dhomh aig a h-uile ìre dhan an dreuchd agam mar sgrìobhadair, agus taing a thoirt dhan a' bhuidheann àlainn a bha sin ann an Èirinn, a thug dhomh an togail-inntinn, Mòrag agus Chrisella a bha còmhla rium aig an àm, agus dha Eilidh a rinn na dealbhan àlainn, àlainn a bha sin, agus dìreach dhaibh uile mìle taing, tha e dìreach mìorbhaileach.